Thengpi arong arnam inut pu asar lamthe asonsi non malom akai digital akai pu amat inut amonit along mobile humni humthom kedo apor ahut abangke mobile ihum news channel isi pu akai nanglerok tanglo. Lasonthotsi non malom abangphutin along ta mobile kedo rep pen ajok aning kehang alingsi news channel chingpu aretlo. Kalili kalanglang abang do ave sitame neta news channel ahemphu pura kalili kalanglang asai keklem thap atumsi nang-ong bomlo. Lapuson news channel kangpu ke-ong varet ajoine methang media aron mate ethics, role, media keklem nangji aron kachini avepinsi social media along kalili kalanglang news pachethang thap pachethang prutiti ajok rat atum aphan pamanghu pen danglok rat aphan ahokpet abirta pipesi kether kehap nongno kejo abangsi klemronglo. News channel kangpuji aphan aron alo avepin sitame a news channel abangke aning hang alingsi ingpu ponbomlo. Bonta bangso kalili kalanglang a news channel kangpu aret atum ko-an ajak ding helang. Athe sorkar mate authority isi ingtangkring aron pathik pontanglo. Nangli Jongheli District Information and Public Relation asai hem along NOC mate news channel kangpu aphan no objection certificate aphan hangdam sita DIPRO asai hem along pen abangke longponpelo. Nangli NOC longji bonta aron ateng pen lapen akaprek kenangsot adim along pen NOC cheponpe pulote nangli DIPRO asai hem along pen NOC longponpedetji. Tangte konat penlo NOC kepon paprang nangji? Nanglitum chini ma? Ahok, nanglitum DIPRO asai hem along pen news channel kangpuji aphan NOC nangji pulote aphrangsi nanglitum Karbi Anglong Digital News Forum mate KDNF asai hem along pen NOC chepon nangji. Pinpur me non malom Facebook page ingpu kraisi media amen pen konatne komatne aphan kether kehap tangka kehang ahok he abirta kipi komatne aphan nongno kejo lahuihui aphai batvik tanglo. Jongsi ahokpet apherangke pulote lason keklem longle. Komatne aron re controversy, personal against dokok, hin hin alamthe arjudamsi ahokpet alamthe kepaklang nangji ke journalist atum asai amo veklo. Bonta non malom abangke tangka ajoine ajahak arta kave ariso atum mobile otkrai pen page ingpupo media pu chekrongsi tangka kehang-i kether-i arisimsi pinchong-idetlo. Anparta arnivangsi portal channel kimi kangpu ajok angthek ke akisungsi klanglo. Lasi non pen ke DIPRO pen NOC pipelo. Jongsi DIPRO pen NOC mate registration ave a portal channel kedo-an ke mo kopine akisung pholok ahut law and order atum action en seta DIPRO KDNF pen thangnat kacherapdun avelo. Lasi jongsi komatne abangphu bangphi atum DIPRO along news channel amen pen NOC hangdam setame KDNF pen recommendation alo pidunde pulote DIPRO asai hem along pen abangke NOC longponpelo. নাযায় ৰাইজৰ মাজত। আৰু যিসকল নতুন ডিজিটেল বা portal news নিজৰ কাৰণে এপ্লিকেশ্যন, তেওঁলোকৰ পৰ্টেল খুলিবলৈ আহিব বিচাৰিছে, তেওঁলোকে যেন আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিজিটেল নিউজ ফৰামত তেওঁলোকে তাৰ পৰা বস্তুটো মানে স্বীকৃতি লৈ পেলাই আহে আৰু তেওঁলোকে তাত ৰেজিষ্টাৰ কৰি তেওঁলোকে আহি পেলাই আমাৰ ইয়াত মানে ILO বা যিকোনো NOC-ৰ বাবে তেওঁলোকে এপ্লাই কৰিব পাৰিব। সেই ব্যৱস্থাটো আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ, যাতে আমি এইবাৰ পৰা আহিলে নতুনকৈ পৰ্টেল বা যেতিয়া যিকোনো নিউজ চেনেলৰ পৰা আহিলে আমি এইটো ডিজিটেল ডিফু নিউজ ফৰামৰ পৰা আমি মানে এইটো যোগাযোগ কৰিহে আমি এই পৰ্টেলসকলক নতুনকৈ তেওঁলোকক পাৰ্মিশ্যন দিম। Thank you. News report, KTV News.